Selamat sore. Oke, selamat sore rekan-rekan Air Modeling. Hari ini kita coba review gondola karbon karya Lab Inovasi. Lab Inovasi kolab dengan kolaborasi dengan Air Model. Air Model. Kita mulai dulu dari blade-nya. Kita menggunakan yang plastik ya, untuk ukurannya 8. Kemudian untuk brushless-nya kita pakai G-Power series dengan 1400 KV untuk serinya D2826 strip 10. Kemudian untuk kita bisa lihat untuk servo kita menggunakan Tower Pro, tapi yang bukan yang ini ya, bukan yang metal ya, yang biasa. Kemudian untuk ESC kita menggunakan Beatles untuk ininya 40 ampere. Kemudian kita menggunakan baterai 3 sel 2200 sel dan satu lagi servo, sepertinya untuk servo rilis. Jadi nanti kalau misalnya rekan-rekan mau bawa bendera atau bawa banner, ini sudah tersedia untuk servo rilis. Kemudian untuk parasutnya lebarnya kurang lebih sekitar 2,2 meter, 2200 cm. Kemudian untuk berat gondola kurang lebih sekitar 800 gram ya. Mungkin itu saja rekan-rekan pecinta RC Paramotor, sampai ketemu di review selanjutnya. Setelah ini kita coba lihat terbangnya, oke? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ini tes sama Mas Alga ya. Biasa Mas Alga sebagai tes drive, tes RC Paramotor untuk kesempatan pada sore hari ini. Ini juga ada teman-teman juga banyak sebenarnya. Mas Benny juga. Oke, Mas Alga sambil terbang sama mungkin. Oke. Ini untuk para motornya enak ya, tapi untuk angin kan memang besar ya. Jadi beberapa counter stick memang diperlukan biar tetap terbang stabil. Setelah ini kita coba untuk landing ya, tapi secara overall ini enak semua untuk belok kanan, belok kiri. Ini kita coba belok kiri dulu, enak. Terus kita counter lagi. Setelah ini kita coba belok kanan juga ya. Untuk kita coba belok kanan, enak juga. Oke. Ini kita coba lurus juga, enak juga. Lawan angin juga oke. Kecepatan angin kurang lebih sekitar 7 knot ya. 7 knot ya, betul Mas. Oke. Coba kita landing ya. Oke, siap. Oke, kita landing dari arah utara atau arah kiri saya. Oke, Mas Alga mau landing, kita separ landing dulu. Oke, cantik sekali. Terima kasih Mas Alga.